Taona kale kuti nthawi zambiri mfumu Ahabu ndi yopusa ndipo ndi mfumu ya nkhanza. Koma nanga bwanji za Yehosafati? Iye nayenso asula chenjezo ya Mulungu. Malo mokhulupirira mawu a mneneri Mikaya, iye agwirizana ndi mfumu Ahabu. Pamodzi iwo aganiza zopita ku nkhondo. Mfumu Ahabu ali ndi lingaliro. Iye akuti, "Ndizavala zovala chabe osati zaufumu, koma iwe uzavala zovala zako zaufumu." Chifukwa chiyani chichili tere? Mfumu Ahabu ali ndi mantha kuti anthu akaona kuti iye ndi mfumu angamchite nkhondo. Iye aganiza kuti ndi wochenjera ndi kuti kulibe chilichonse chingachitike kwa iye. Kodi Yehosafati azavomerezana nalo lingaliro iyi? Inde, iye achita. Adani ache a mfumu alamulira akulu ankhondo amagaleta kuti musamenyane ndi aliyense koma ndi mfumu ya Israeli yokha. Pamene akulu ankhondo aona Yehosafati mu zovala zake zaufumu, iwo alamulira kumenyana naye kuganizira kuti iye ndiye Ahabu. Yehosafati alirira kwa Yehova ndipo Mulungu amthandiza iye. Adani aona kuti iye si Ahabu, tero iwo aleka kumpitikisa iye. Nanga bwanji za Ahabu? Iye aganiza kuti ndi wotetezedwa, koma uta uponyedwa chiponyeponye namulasa iye pakati pa maluma amalaya ache achisulo. Kodi mwaona kuti chimene Mulungu anena chimachitika masiku onse? Nkhondo ichomerera siku lonse mpaka madzulo. Mfumu igwirizidwa mgaleta mwache. Mwazi wotuluka pa bala yache uyenderera pansi ponse pa galeta wache, ndipo madzulo amenewo iye amwalira. Pa siku imeneyo mawu ochokera ku mneneri wina akhalanso azoona. Kodi mkumbukira zimene Eliya ananenera pamene Ahabu analata pa Naboti ndi kuba munda wace wa mpesa? Iye anauza mfumu kuti agalu azamyambita mwazi wanu. Ndipo ichi ndiye chimene chichitika pamene anthu asuka galeta wa Ahabu paziwe. Agalu abwera ndi kumyambita mwazi wace. Nkhondo iwalaka, koma mfumu Yehosafati abwerera mwamtendere ku nyumba yace ku Yerusalemu. Mneneri wina wotchedwa Yehu atuluka kupita kukakumana naye. Muyenera kodi kuthandiza ankhanza ndi kukonda amene adana ndi Yehova? Iye afunsa. Chifukwa cha ichi mkwiyo wa Yehova uli pa inu, koma zapezeka zokoma mwa inu popeza mwachosa malo amafano ndipo mwakonza mtima wanu pakufuna Mulungu. Mfumu iphunzirapo phunziro yace. Iye akonzanso anthu a Yuda kubwerera kwa Mulungu. Iye asankha oweruza mu mzinda uliwonse wokhalamo Ayuda. Nthawi zonse pamene kuli milandu, awa oweruza ayenera kuthesa mkangano mwa malamulo a Mulungu mu chilungamo. Katangale siloledwa. Mfumu Yehosafati waphunzira njira yolimba kuti ndikupusa kumverera anthu amene asula zimene Mulungu anena. Lolani ichi kukhala chenjezo kwa inu, osati kukhala wosamvera Mulungu. Mkwiyo wace ungakusatireni, koma pamene mumvesera ku mawu a Mulungu, iye azakhala ndi inu. Iye azakuphunzitsani ndi kukuonesani inu amene angakhale mpulumutsi wanu mu nkhondo ya umoyo wanu.